Bon, en fait, ici, ça fait 1 minute 20 qu'on est dans la chambre. Et on a remarqué qu'il y a un gars qui a un problème. Mais oui. En fait, Eric, il a un problème de caca. Il n'y a rien à dire, il n'y a rien à dire. En fait, qu'est-ce que tu veux dire? Alors, Écoute, bah écoute. écoutez, Franco, il est un Écoute. peu. Voilà. Franco, il est un peu crevé, Donc, mais bon, c'est Non, normal. c'est normal. Mais moi, je peux Voilà. vous dire un truc. Je peux vous dire un truc, c'est que mon partenaire, Tony Nardella, eh bien, il lui faut 12 secondes et il ronfle. Regardez. Non, Écoutez. écoutez. Léger. Léger. Fais une apnée. Continue. Fais une apnée.